الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على نور المبين حبيب رب العالمين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. رضي الله عنكم وقال رضي الله عنه وعن ابن عمر. Nèka. Lan saking Sayyidina Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma, muga-muga paring ridha sapa Gusti Allah anhuma saking karone. Anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, satemene Gusti Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku qala, dawuh sapa Gusti Kanjeng Nabi, rupane dawuh, man utawi sapane wong halafa kang lamun supoto, lamun sumpah sapa se man, sumpah ala yaminin ing atase perkara kang den sumpahi. Ala yaminin ing atase perkara kang den sumpahi. Maknana padha. Ala yaminin ay alal mahluf, bareng sè èsompaè. Faqala, mongko ngucap sapa sè man, "Insya Allah," ing lafat insya Allah. Fala hintsah, mongko ora ana nerajang sumpah iku maujud. Fala hintsah, mongko ora ana nerajang sumpah iku maujud, alaihi, ing atase man. Nèka anjuran, sering-seringlah setiap mengadakan perjanjian dengan mengucap, diiringi ngucap perkataan, mengucapkan insya Allah. Rawahu, nyaritaken hu ing hadis sapa Ahmadu, Imam Ahmad, wal arba'atu, lan imam papat, wa sahhaha, lan milang-milang sahih hu ing hadis sapa Ibnu Hibban, Imam Ibn Hibban, dari Sayyidina Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu ardhah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhâbu, barang siapa yang bersumpah, kemudian orang tersebut menyertakan kalimah insya Allah, mengucapkan kalimah insya Allah, maka orang tadi itu tidak termasuk orang yang melanggar sumpah ketika mengerjakan apa yang disumpahi, perkara yang telah disumpahi. Mon bâdâ orèng asompa kèng èbâli embel-embel, èterrossaghi èngghi kalimah insya Allah, maka orèng nèka ta' èkoca' orèng sè hinits, orèng sè melanggar sompa. Billahi insya Allah. Wallahi insya Allah. Demi Allah insya Allah. Nah, orèng sè asompa ètoro' bunte' kalabân kalimah insya Allah, maka orèng nèka ketika melanggar daripada sompana, ta' èkoca' orèng sè melanggar sompa bân ta' wajib majâr kafarah, èngghi panèka saaropa tebbhusan, mèrè ngakan dâ' orèng 10, sèttong-sèttong orèng 10 èngghi panèka satu emmut, otabâ aberri' pakèyan, otabâ mamerdekakan budak, otabâ apasa 3 arè. Orèng sè ngoca'aghi insya Allah, sekalipun melanggar dâri sompana, anèka ta' termasuk èkoca' orèng sè asompa. Nah, nèka dalil napa? Bahwa orèng asompa, kemudian orèng ghellâ' ètoro' bunte' kalabân kalimah insya Allah, maka orèng nèka jika mengerjakan apa yang telah ia sumpahi, ta' termasuk orèng sè melanggar daripada sompa. Nah, coma sompana rè, sompa bârân insya Allah nèka napa harus muttasil? Billahi insya Allah, saompama. Apa bisa munfasil, harus tadâ' spasi, adâ' jeda, harus apolong? Maka para ulama neng ka'dinto berbeda pendapat tentang masalah bâdâ mauquf, bâdâ wukuf, bâdâ napa jarak antarana sompa bârâng lafat insya Allah. Sebagian ulama èngghi panèka menyarataken ajma'al muslimuna bi anna qaulahu insyaallah yamna'ul in'iqadil yamin bi syarti kaunihi muttasilan. Lafat insyaallah anèka bisa napa nyamana tidak bisa mengikat daripada sompah ghellâ' dengan syarat harus muttasil. Ta' bisa èpèsa antarana sompah bhâreng insyaallah. Wallahi, dâremma, iyâ sanggup, sanggup. Wallahi, wallahi, insyaallah. Harus muttasil. Harus langsung. Ta' ollè bâdâ jedda. Anèka pendapatta sebagian para ulama. Nah, untuk lebih atè-atè. Faqalal jumhur, maka jumhurul ulama berpendapat, huwa ayyaqula insyaallah muttasilan bil yamin min ghairi sukut bainahuma. Pendapat jumhurul ulama èngghi panèka harus muttasil di antarana insyaallah bân sompana. Samarèna sompa langsung maca insyaallah. Nèka dhâddhi syarat sopajâ orèng nèka ta' termasuk melanggar daripada sompa. Jumhurul ulama harus muttasil. Ta' ollè bâdâ sukut, ta' ollè bâdâ neng-enneng di antarana sompa bhâreng insyaallah-na. Wallahi, neng-enneng. Sampè' bilâ? Sampè' koca' abit. Abit sabârâmpa? Secara urfan, secara pangadâtan. Mon can orèng jiyâ cokop abit, berarti cokop abit. Berarti ampon termasuk asompa walaupun èberri' insyaallah. Mon anyabâ, Ustaz? Mon karo anyabâ, ta' dhâddhi masalah. Wala yadurruhu at-tanaffusu. Wallahi, insyaallah. Billahi, insyaallah. Cuma sekedar anyabâ. Mon nyabâna bâbânnya', wallahi. Ya. Termasuk munfasil nèka. Apa polè bujâr dâri sèttong majelis ghellâ'. Dâremma, samajâ lagghu' bân, ongghuwân, wallahi, wallahi. Molè. Insyaallah la ya, insyaallah la. Ya, termasuk munfasil pona. Ya, ta' termasuk muttasil. Dhâddhi syaratta orèng sè ta' termasuk narajâng sompa nèka, ma lam yakun min majlisihi, ma lam yakum min majlisihi, selama orèng nèka ta' jâgâ di tempat katoju'na. Ha? Selama syaratta orèng nèka ta' sampè' jâgâ dâri tempat toju'na. Adapun bilâ pon orèng la jâgâ, membubarkan diri dâri majelis nèka, kemudian orèng ghellâ' nabâng dâ' orèngnga, "Engko' anu la, ta' jhânjhi la, la ghellâ' la marè asompa, insyaallah tapè la." Ta' termasuk. Tettep, napa nèka nyamana termasuk orèng sè asompa. Engko' ngoca', "Insyaallah." Ma' ta' ngèdhing ko', lem atè. Wah, ya tambah ta' dhâddhi. Hah? Tambah ta' dhâddhi. Tambah ta' dhâddhi. Mon orèng ghellâ', napa nyamana, bahkan èsunnahaghi nèka. Èsunnahaghi setiap orèng ghellâ' è dâlem setiap perkataan, maka orèng ghellâ' èsunnahaghi aberri' lafat insyaallah. Baik nèka nadhar. Anadhar, berri' insyaallah. Engko' anadhar, engko' mon hasèl, insyaallah nyembelli embi'. Berri' insyaallah. Tako' bâdâ lopotta. Tako' bâdâ lopana. Terros apa dalilla? Dalilla orèng nèka mè' dianjurkan maca insyaallah setiap kali berkata. È dâlem Al-Qur'an, Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu, "Bismillahirrahmanirrahim. Wa la taqulanna li syai'in inni fa'ilun dzalika ghada illa an yasha Allah." "Wa la taqulanna," dan janganlah engkau sekali-kali mengatakan tentang sesuatu. "Wa la taqulanna li syai'in inni fa'ilun dzalika ghadan." Pasti, lagghu' bèrès, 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 apa can ko'? Nelpon, "Dâremma?" "Wè, uwè la jhâ' ter-kabâter, apa can ko'? Moso ta' parcajâ dâ' engko', bân?" Engko' rèya. Pastè wis lagghu', "Inni fa'ilu dzalika ghadan," illa inni fa'ilun dzalika ghadan. Apa can ko'? Pasti 99,9%. Korang sèttong sè 100-a. La 100 sakalè ra apa? 100% asli. Jhâ' kabâter. Bâdâ la, kèng karo karè lagghu' tok bâdâ. Pastè wis. Ghulâ marè tipu orèng nga' nèka, Pak. Dhâddhi korban pastè jhâ' engko'. Marè wis, ta' pajhekkè iki sorattè. Wis ta' moso ghi' parcajâ. Wis marè, karè njhâbâ tok, iki sakèng totop, mennè ta' kèrèmno, sampè' satèya adâ'. Ta' ngoca' insyaallah, ta' apa, pastè. "Inni fa'ilun dzalika ghada." Engko' inni fa'ilun dzalika ghadan. Engko' pastè lagghu' ngalakonana. Tapè jhâ' ngoca' nga' nèka ca'na Ghustè Allah. Orèng nèka mon ajhânjhiyân jhâ' ngoca' nga' nèka, "Wa la taqulanna li syai'in inni fa'ilun dzalika ghadan illa ayyasha Allah." Engko' insyaallah lagghu', bâdâ la sè èsiapaghi insyaallah, kèng tako' bâdâ bâlâsètta insyaallah. Nèka dianjurkan nèka. Anèka la orèng Islam nèka jhâ' sampè' ghâmpang-ghâmpang ajhânjhi. Adapun orèng sabâgiyân sè jhânjhi rowa adâ' insyaallah jâ, wah, nyalon bâdâ insyaallah, na ta' dhâddhi, Pak. Insyaallah rèya mon pèlè aman, adâ' ma' bâdâ insyaallah nè jân orèng. Arè ta' memastikan, mesthèna nèka sè teppa'. Insyaallah, kaulâ mon èpèlè, kaulâ mon dhâddhi, insyaallah amanah, insyaallah jujur. Wah, mon teppa' nyalon nga' malaèkat ko' hajâ ta' andi' dhusa sakalè. Terpercaya, bersih, amanah. Lha iyâ, Pak. Merakyat, jujur, ta' lowang pèssèna. Hajâ ta' andi' pèssè dâ' iyâ ghi' nyalon, yâ. Bhâreng la dhâddhi sètan ta' mèlo. Komat aslina. La èngghi. Dhâddhi mon èberri' insyaallah nèka saè. Ajhânjhi napa bhâi insyaallah, dengan catatan insyaallah nèka bânnè kaangghuy alat untuk nipu, untuk co-ngoco. Dhâddhi mon sakèra'a sampèyan pon la bâdâ sè èbâghi engko' mesthè entar, sakèng engko' tako' bâdâ bâlâsètta insyaallah. Mon kèra sampèyan ta' mungkin, iyâ jhâ' insyaallah. Ta' kèra, iyâ jhâ' ngoca' insyaallah, jhâ' sampè' nipu kalabân ngangghuy asmana Ghustè Allah. Ayo ra ambu, insyaallah lagghu. Mon sampèyan ta' ambu, ta' osa ngoca' insyaallah. Saporana ko' cè' rèpotta, yâ. Anu, keburu, anu, engko' ta' bisa bâdâ parlo. Jhâ' ngoca' insyaallah mon sampèyan pajhât ta' entara. Jhâ' sampè' insyaallah nèka ghâbây alasan untuk nipu orèng. Akhèrra malèng, malèng solè, penipu, penipu sè solè jiyâ. Penipu sè solè dâ' remma insyaallah tok, ocan. Nipu, niyatta nipu, kèng ngangghuy insyaallah. Penipu solè. Pajhât marè mondhuk jiyâ. Nipu. Wah. Ghâbây anu bhâi insyaallah. Ghâbây nipu. Engko' aotangnga pèssèna. Bilâ? Yâ insyaallah dumalem. Dumalem ètagi. Ollè 2 arè kemma. Insyaallah seminggu. Tagi polè seminggu. Insyaallah 2 minggu. Insyaallah terros. Dhâddhi can sè nagi. Mè' insyaallah malolo rèya. Oh, penipu kèng solè berarti jiyâ. Dhâddhi, penting lafat insyaallah nèka. Dalam hadis, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "La yatimmu imanul abdi." Tak sempurna iman daripada seorang hamba hatta yustatsni fi kulli kalamih, sampai orang ini selalu memberikan lafat istitsna, lafat illa. Ah, niku termasuk kesempurnaan iman nèka. La yatimmu li imanul abdi, tak sempurna imanna orèng, hatta yastatsni, sehingga orèng nèka membiasakan memberikan pengecualian dengan lafat istitsna, kecuali, illa. Ha? Fi kulli kalamihi, di dalam setiap perkataannya. Èberri' selalu istitsna. Illa. Insyaallah. Insyaallah. Nè, mangkana para habaib nèka manabi dhâbu, "Khair insyaallah. Khair insyaallah." Selalu khair insyaallah nè. Nè, jhâ' kapangghi bi' Ma Habib Thalib roban. Apa sè èdhâbuwâghi Ma Habib Thalib? Ta' khair, khair. Khair, insyaallah, khair, insyaallah, insyaallah, khair, insyaallah. Dâ' iyâ. Insyaallah tok. Ma Habib Thalib nè. Bân katemmo orèng, "Minal aidin, minal," pokok tellasan tok, anu, Ma Habib nè. "Minal aidin, minal aidin. Khair insyaallah, khair insyaallah." Sakèng sennengnga dâ' insyaallah. Nah, nuduwâghi jhâ' iman nèka samporna orèng nèka mon selalu maca lafat insyaallah pajhât èlarang dening Ghustè Allah memastikan sesuatu sè ka'dimma orèng ghellâ' abâ' dhibi' ta' bisa memberikan kepastian. Nah, adapun orèng è dâlem niat aberri' pengecualian, ta' bisa. Harus dengan perkataan insyaallah nèka. La yakfi fil istitsna an-niyah. Ta' cokop orèng nèka menggunakan lafat istitsna, yakni insyaallah, illa ayyasha Allah, dengan niat. Ta' èlafataghi, ta' dhâddhi, Pak. Kemma rèng asamaja satèya bân, engko' dâlem atè niat insyaallah, ta' dhâddhi. Wala yakfi, nah, istitsna, ta' cokop menggunakan lafat istitsna ghellâ' kalabân niat. Harus kalabân napa? Kalabân talaffuz, kalabân lafat insyaallah. Nèka qaulu kafatil ulama, sepakat sadhâjâna para ulama bahwa orèng sè ajhânjhi ngangghuy lafat napa nyamana ghellâ', Istitsna è dâlem atè, anèka ta' cokop. Otabâ asompa è dâlem niyat. Aniyat asompa è dâlem atèna. Kèng ta' èoca'aghi. Ghi' padâ bhâi, saompama orèng ghellâ' malanggar daripada sompana, maka orèng nèka jhughân ta' wajib majâr fidyah, majâr napa? Kafarah. Sapanèka jhughân orèng sè napa nyamana, orèng sè asompa, orèng sè napa makalowar insyaallah kèng lèbât dâlem atè, jhughân ta' termasuk. Tettep èkoca' orèng sè asompa nèka. Dhâddhi nèka dalil bahwa napa? Orèng nèka mon ajhânjhi, biyasa'aghi maca lafat insyaallah otabâ illa ayyasha Allah. Ngangghuy lafat istitsna otabâ insyaallah. Sè umum ghi insyaallah. Ya, sè umum insyaallah. Adapun sakta, neng-enneng, munfasil, sè kèra sè abit, anèka ampon apèsa èkoca' munfasil. Syaratta harus muttasil. Muttasil nèka antarana sompa bhâreng illa ayyasha Allah otabâ insyaallah nèka apolo. Baru èta èkoca' orèng sè nerrajhâng sompa. Lah, mon bâdâ munfasil, mon bâdâ sakta, sakta munfasil, sè èkoca' abit, èngghi berarti ta' apolong. Mon coma anyabâ, saktatut tanafus, ta' la yadurruhu, anèka ta' dhâddhi masalah. Paham, ya? Dhâddhi, rajâ lafat insyaallah nèka, Pak. Khair insyaallah. Bâdâ rajâ. Rajâ nè sennengnga berburu. Berburu hewan neng alas. Akhirnya si rajâ nèka ngajhâk ajudan. Ngajhâk ajudan, si ajudan ghellâ' noro' bunte', "Eh, no, bâ'na noro' engko'," ca'na rajâ, "bâ'na noro' engko', engko' rè aberburu." Ngèbâ peralatan lengkap, pasèr, tombhâk, alat-alat perlengkapan è dâlem berburu. Ah, sabhârâng pon èkèbâ. Èkèbâ, bhâreng rajâ, bhâreng ajudan ghellâ'. Nompa' jhârân, dâtengnga alas, berburu. Ketika berburu, si ajudan nèka èkèkkè' tanangnga bhâreng macan. Èkèkkè'. Tapè si ajudan nèka la ta' ngersulo sama sakalè. Mala ngoca', "Dâremma bâ'na," can si rajâ, "dâremma bâ'na tana'?" "Khair insyaallah." "Ta' pa-napa, khair insyaallah." "Eh, bâ'na rè èkèkkè' macan tapè maca khair insyaallah tok." Pajhât sennengnga ngoca' khair insyaallah, Pak. "Khair insyaallah, khair insyaallah." Pokok lakona har khair, har khair tok wis. Ngakan ta' nyaman, khair tok. Masè sakè', khair. Labu, khair. Labu gerobok, khair insyaallah. Khair tok pokon. Lah, si ajudan nèka kennèng èkèkkè' bhâreng macan ghellâ'. Pancet ngoca', "Khair insyaallah," ta' berubah. Wajana ta' berubah, sifatta ta' berubah, ocan ta' berubah, pancet ngoca', "Khair insyaallah." Empon, bhâreng tamba ka tengnga, ka tamba alas, temmo orèng dâjâ, Pak. Primitif. Orèng sè ngakanan orèng, kanibal. No. Ètangkep ta' Toraja, wis, jhâ' rèng la orèng-orèng tengnga alas, ngakanan orèng, nemmo orèng si bersih rè, wah, rèya roti rè, rè, iyâ. Ètangkep si rajâ bhâreng sè ajudan ghellâ'. Ètangkep, rajâ ètegghu', ajudan ètegghu'. Kèbâ dâ' ketuana, ketua sukuna. Hasil tangkapan aroba orèng ghellâ'. Talè'è kabbhi, rajâna ètalè'è, ajudanna ètalè'è. Ètangkep rè ghi' khair insyaallah. Ètangkep bhâreng bâgiyân orèng primitif sè ngakanan orèng nèka. Dâremma khair insyaallah, khair. Bâ'na ètangkep khair insyaallah. Èkakana bâ'na rè khair insyaallah. Èkakana tamatta bâ'na khair insyaallah, khair insyaallah tok. Subhanallah, ketuana nèka ngoca' dâ' bâgiyân ana' buwâna sè bâgiyân nangkep. Parèksa kaadâ'. Mon sala sèttongnga dâri anggota bhâdhân bâdâ sè korang, leppasaghi. Ta' cokop, ta' nyaman kakananna. Ècongngo' ghârighi', ènè kakan macan ghellâ'. Sè rajâ la ta' senneng khair insyaallah. Pancet ètegghu' ajudanna salamet, Pak. La rèya gara-gara khair insyaallah. Burung, Pak. Mè' adâ' ghârighi'na rèya. Wah, cacat berarti. Ah, ocol. Arèya korang ghârighi'na jempolna rèya. Cacat, ta' cokop rèya untuk ghâbây ritual, untuk ghâbây sesajèn, untuk ghâbây anu nèka, persembahan. Èleppasaghi, èleppasaghi. Dhâddhi sè khair insyaallah ghellâ' èleppas. Khair insyaallah sampè' kalèro. Heng, heng, deh, iyâ. Heng insyaallah. Heng insyaallah. Dhâddhi sè ta' senneng khair insyaallah nè pancet ètangkep, èkakan, kakan ta'-metta. Nah, marghâna biyasa'aghi maca, "Insyaallah," tambahin khair insyaallah. Dâremma kabhur, "Adhu, ta' langkong, Kèyaè, anu, khair insyaallah." Dâremma kabhur, "Adhu, seppè mangkèn, khair insyaallah." Bocah seppè ra khair insyaallah, khair insyaallah. Iyâ, dhâggi' insyaallah tambah seppè, insyaallah tambah seppè, khair insyaallah. Jhâ' kobâtèr tambah seppè dhâggi'. Ta' paju khair, ta' paju, dhâggi' tambah ta' paju khair insyaallah. Bâli khair insyaallah. Anèka anjuran setiap orèng sè asompa, kemudian bisa asompa ghellâ' ètoro' bunte', èberri' kalimah insyaallah, maka termasuk narajâng sompa mon ngalakonè apa sè èsompa ghellâ'. Dengan catatan harus bâdâ ittisal, nyambung, harus muttasil, ta' bisa munfasil. Ghârâ-ghârâ munfasil, orèng nèka molaè jâgâ dâri tempat toju'en, bujâr dâri tempat toju'en ghellâ', jhânjhina bi' orèng ghellâ', maka èkoca' munfasil. Otabâ pancet ta' toju', mong-omongan la marè tapè omong sè laènna. Èsellingin omongan sè laèn, laèn pembahasanna, maka èkoca' munfasil. Adapun sekadar anyabâ, biqadri tanafus, kalabân sakadar saktatut tanafus, neng-enneng untuk anyabâ, ta' termasuk munfasil. Wallahi, insyaallah. Nèka ta' termasuk narajâng napa? Sompa. Paham, ya? Dhâddhi sampèyan ajhânjhi apa bhâi, sekecil apapun jhânjhina, jhâ' sampè' memastikan. "Wala taqulanna li syai'in inni fa'ilun dzalika ghadan." Jhâ' sampè' ngoca' pastè lagghu'. Ha? "Inni fa'ilun dzalika ghadan." Pastè lagghu' ajhâ'. Berri' tambahan. "Illa ayyasha Allah." Ta' samporna imanna orèng nèka, mon orèng ghellâ' ta' berri' istitsna lafat illa, illa ayyasha Allah, otabâ insyaallah. Insyaallah, mon pajhât, anu, insyaallah kaulâ bisa, anu, insyaallah. Mon kèra èonjhâng orèng ta' bisa, jhâ' ngoca' insyaallah. Insyaallah kaulâ bisa. Insyaallah, èberri' insyaallah. Kèng tojjhuna mon bâdâ sè rajâ'ân, sè kèna'an èkosot, kaulâ kan ngoca' insyaallah, isya' dâ' iyâ. Bânnè tang èlmo jâ maksodda kèng ngabâlâ ka sampèyan. Insyaallah. Insyaallah nèka la, jhâ' karena niat ta' dâteng, mon kèra ta' dâteng, yâ pènta sapora, ta' bisa pon kaulâ. Jarak jauh, masalan. Insyaallah ghi, insyaallah ghi, usaha'aghi, insyaallah. Tapè dhâggi' mon anu ajâ bâdâ sè mapanan, yâ, dâ' remma jhâ' rèng la kapèpèt, jhâ' dâ' iyâ sih. Nah, dhâddhi jhâ' ghâbây insyaallah nèka alat untuk napa, ngebos, untuk nipu, untuk co-ngoco. Ka lafat insyaallah nèka sangat molja, yâ. Nah, dhâddhi saghulina insyaallah, tanya'aghi dhân-dhân, bilâ marè? Lagghu', insyaallah lagghu' marè, insyaallah. Kèng palèng enten, la saarè du arè, insyaallah. Tarèma polè. Bilâ lagghu' ghi, insyaallah. Tokang jhâi' jâ la. Rowa tarèma, rowa tarèma. Bilâ? Seminggu, insyaallah. Insyaallah. Wè la, parcajâ la marè ta' marè. Dhing la seminggu, listrik matè. Padahal matèna nèng sakalèyan abit la. Berri' insyaallah, wè tarèma kabbhi, rowa tarèma, rowa tarèma, rowa tarèma. Akhèr adâ' sè dhâddhi. Sampè' orèng burung sè atellasanna. Insyaallah, yâ. Yâ, napa'a bhâi, pon. Nyangghupin dâ' orèng lako, nyangghupin dâ' orèng dhân-dhân, tokang, nokang sè koli, sabhârâng. Jhâ' ghup-nyangghup mon sampèyan pajhât la ta' mungkin. Berri' insyaallah. Bâ tako' entar dâ' laènna, èman. Iyâ, sèrèng bâ'na ta' mampu. Èngghi pon la bâgi rejekkèna dâ' orèng laèn. Kaulâ ta' bisa. Dâ' anu bhâi. Dâ' kassa. Dâ' sèra, fulan bin fulan, kassa saè ghârâbâna. Dâ' kassa bhâi, padâ bhâi. Samè kassa èngghi jhârâghân sèttong. Lah iyâ la, jhâ' kakan dhibi' kabbhi. Masè kaulâ èngghi sanèka, kaulâ ta' bisa, alè' kaulâ bâdâ. Iyâ. Kaulâ bâdâ bâkkèl ghi, nèka anu, ghi. Coma iyâ sè pès-tèpès sèttong. Maksudnya kan dhâli entara dhibi' sè ngara arèng katowana dâ' remma sè bâ'na, yâ. Arèng katowana. Yâ, anak buah kan kodhu bâri' sè pès-tèpès ma'-sema'an to, bagian lokal, bagian fleksi, deh, lah. Ta' bisa protes. Ma'-sema'an to, iyâ, sè mompong anu la, deh, la. Bagian kelas fleksi to. Bagian 00000 ro jhâu ro, èentarè dhibi' ro. Èman, Pak, èman, ya. Pon mandhâr moghâ dhâddhi èlmo sè manfaat, ya. Dhâddhi, biyasa'aghi maca insyaallah otabâ illa ayyasha Allah. Jhâ' sampè' mamastikan ongghu. Nah, bhârâng sè pastè, baru insyaallah. Bhârâng sè ghenna, baru bâri' insya. Mon bhârâng ta' pastè, jhâ' bâri' insyaallah. Pèntè sapora, ta' bisa, ta' sanggup, dan lain sebagainya. Nah, wallahu a'lam bissawab. اللهم صل أفضل صلاة على أسعد مخلوقاتك سيدنا محمد وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك، كلما ذكرك وذكر الذاكرون وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون. اللهم صل أفضل صلاة على أسعد مخلوق سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك، كلما ذكرك وذكر الذاكرون وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون. اللهم صل أفضل مخلوقاتك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك. ذكرك ذكر الذاكرون وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون. ربنا انفعنا بما علمتنا. رب علمنا الذي ينفعنا. رب فقهنا وفقه أهلنا وقراباتنا. قطر أنثى وذكر. رب وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما، وارزق الكل حلالا دائما، وأخلاء أتقياء علماء. نحظى بالخير ونكفى الشر. ربنا واصلح لنا. لا إله إلا الله. بالرضا منك العيون، واقض عنا ربنا كل الديون. أنت أكرم من ستر وأشرف. صلى الله على سيدنا محمد. الحمد لله رب العالمين. الفاتحة إلى حضرة حبيبنا وشفيعنا رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم، ثم إلى أرواح آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين، صلوات الله عليهم أجمعين، كافة الأولياء والشهداء والصالحين أينما كانوا، وحلت أرواحهم من مشارق الأرض لمغاربها بر وبحرها، خصوصا أرواح مؤلف هذا الكتاب الإمام ابن حجر العسقلاني، ثم إلى روح الجد عبد زوجته الوالد أحمد بن عبد الله وإخوانه، ثم إلى أرواح أمواتنا وأمواتكم وأموات الحاضرين وأموات المسلمين جميعا، وتغشاهم بالرحمة والمغفرة واسكنهم الجنة، ويختم لنا بالحسنى في خير ولطف وعافية إلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم بسر الفاتحة. آمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، وارحمنا يا أرحم الراحمين، واغفر لنا يا خير الغافرين، وارزقنا فإنك خير الرازقين، واهدنا ونجنا من القوم الظالمين. صلى الله على سيدنا محمد. الحمد لله رب العالمين.